Ассаламу Ӏалайкум, аьлла салам-маршалла. ТӀаккха беркат хуьлда шуна, ладугӀуш болу хьоме хьовсархой, ладогӀархой. Арахь аьхкенан чилла еана йохъелла буркъо ю, дуьне догуш ду. Цхьана машен биргӀайчухула дагош аракхуьссуш долу мехкадаьтта санна ду хьуна. Цхьана биргӀайчухула дагош аракхоьссина санна ду. Ӏалам таппаьлтийна олхазарш, экха акха а дац хезаш. Вай бакъдолуш, вай дин бухахь ду, баргашка хьовш, лан, тӀаккха меттахь дуй хьовш, хьакхар хьокхуш, даьтта хьокхуш, тӀаккха дуй хьуна чархаш, массо а меже меттахь ю хьовш. Иштта дуй хьуна хьал ду-кх дуьненахь, бакъ ду иза. Бакъ ду, дош харц дац цигахь.